Kami datang dari kandang Sangga Wandana, cara. Waduh, waduh, bersama begitu. Serius. Badan ke, belah ulun bipraya judul maring kedapuan. Ngriu. Wah, kena kita jumujud maring kedatuan Sirsa. Oh. Lanjut di siapa, nyanyi, dua ada tanggung, saya kacau tahu. Oh, sorry, deh, tinggal ciri dalam ciri hari. Oh, ini. Metu dari kandang. Pasima Desa. Sigria, sigria, kebantan. Apan sampun prapta maring kedatuan ke sira selamat. Sigria, sigria, pali ceraka. Yén sampun kénten, durus, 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 mari kénten. Wasit pada tangga, wasit. Ingunan sira dalam sida karya pinaka pengarane di tanah isu itu karya. Oh, tetanya. Sangat begitu. Mangsa kami begitu datang. Lah, enak orang. Ih, I Déwa, sang rauh I Déwa. Mangda catas I Déwa uning. Titiang nénten wénten tiwas pinaka pangracak karya niki dalem sida karya. Oh, Om Rem Risa Kala Sang Ingadina Prema. Sigriu. Waduh, Ira Dalem Sidakarya. Ulun palicerakan sira Sang Batara Mahadéwa. Metu ing ulun maring pascimaning désa. Katekeng sira wadua prasama. Pipraya pedek tangkil ring jeng Batara Sidakarya. Om Swastiastu. Inggih Ratu Batara Dalem Sidakarya. Sulit tenan anéh wantah utusan Ida Batara Mahadéwa ring pascima désa punika indik sanyané masarengin antuk urap sareng. Yan samangkana apa nimikian tiang? Begitu dateng kanang para kiai. Yén sampun kénten, napi tetujuan Déwa rauh mriki ring Pura Parhyangan Gunung Kawi mangda dados titiang ini? Terus. Ida Dalem Sidakarya. Apan ana pakon sira Batara Mahadéwa. Weruh jana sadaya haning jagat Gunung Kawi Parhyangan jagat. Begitu nangun marikunang swaja karya. Kadi mangké bipraya ngulun muang merta jana sadaya pangutus mangaturaken pala bungkah, pala gantung, pala wija muang pararaman pinaka luiring sarana yadnya ning kéné. Mugi-mugi amanguhaken sekala gotra namastu ya namastu. Inggih Ratu Batara Dalem. Titiang puniki wantah utus Ida Sang Hyang Mahadéwa. Gumanti pacang atur perlu minakadi pala bungkah, pala gantung, pala rambat. Mangda dé prasida. Jagat ini kéné banyak panaku mekah ring kayangan Gunung Kawi prasida. Rahayu. Oh, gitu ritual sira Dalem Sidakarya. Tapi suksma, suksma sira Dalem Sidakarya. Ngidang Ida Batara Mahadéwa. Yan samangkana bersama. Anugu, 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 di kandang, kandang. Matur suksma, matur suksma yén sampun kénten. Durus malinggih, malinggih. I Déwa sareng sami antuk ngenah suang-suang utawi sané sampun kacumawis. Durus, durus, malinggih, malinggih, malinggih. Terus, ada yang Aduh, waduh, bersama. Sareng sami. Antoni samangkana lah, kena aku Wipraya nyuwuja kami. Parhyangan jagat pangaturaken.